Standing on the promises of Christ my King. Through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God. Una good morning, all of una wey dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens Devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye write. Today na Friday, 9th August 2024, and our topic for today na Live by Im Principle, Part 2. Our memory verse dey for James chapter 2 verse 18. If anybody say, "I get faith," and you get work, I go say, make you show me your faith wey no get work, and I go show you my faith through my work. The Bible reading for today still be James chapter 2 verse 14 to 18, and e talk say, "My brothers and sisters, wetin dey good if person say im get faith, but e no dey do anything? That kind faith go fit save am? If one brother or sister no get cloth to wear or food to chop, and one person among una come tell am, 'Make peace dey with you o, make cold no catch you, and make you chop belleful,' but you no give am wetin the body want, na which kind good be that? Na so faith be too. If your faith no dey produce better result, e go die and e go dey useless. If anybody say, 'I get faith,' and you get work, I go say, make you show me your faith wey no get work, and I go show you my faith through my work." Now the message. Yesterday, I bin start to dey teach about how important e be to live by God principles. Today, I go finish the teaching. I thank God for im grace, but I also thank am say e make me study mathematics before I become born again. If anything dey wey mathematics dey teach person, na im be say some kind formulas go only work if you fit meet some kind conditions. For example, for right angle triangle, the total of the square of the two side will be equal to the square wey the hypotenuse be. This one go always be true whether for this earth o or for the moon. E dey foolish if anybody dey try get some kind result and e no first meet the necessary conditions. Even Jesus sef need to dey baptized by John the Baptist before he fulfill one of the conditions for success of im assignment for this earth. We go see this one for Matthew chapter 3 verse 15. Shey you know say plenty people dey wey be say God don already release their breakthrough, but they never experience am yet? Door wey dem don dey beg God make God open for them, God don open am tey tey. God just dey wait for them make dem do wetin dem need to do to take waka inside. But e dey unfortunate say many people just dey waste the answers to their prayers just because dem refuse to obey simple principles. I always dey tell my children, even though God wey be Almighty don tell Sarah say she go born boy for Abraham, and e wake their body up as e dey for Romans chapter 4 verse 19. If Abraham no sleep with im wife, dem for no born Isaac o. God don already release many miracles for many of im children, but instead make dem do wetin dem need to do to take get the miracles, dem dey do mis-spiritual. Mis-spiritual mean say dem don do spirituality the wrong way. You fit imagine say husband and wife wey dey look for pikin and dem no dey sleep with each other, but every night you go see dem dey do vigil. Or student wey no dey read at all, you come dey pray every night say make im pass the exam wey be 7 o'clock the next morning. True spirituality no mean say you no go get sense again o. In fact, true spirituality dey always give wisdom, because wisdom na gift of the Holy Spirit, and e dey for 1 Corinthians chapter 12 verse 18. I pray for una today. Spirituality wey don lost no go be una portion in Jesus name o. Devil no go make you blind to the principles wey go produce your breakthrough in Jesus name. You go dey inspired to do everything wey you need to do to take receive all the things wey God don provide give you this season in Jesus name o. Amen. Our prayer points be say, my Papa, Abeg, show me everything wey I need to do to take receive the miracles wey you don release give me. Abeg, give me the grace to take do them in Jesus' name. I thank una as una listen to the Open Heavens on the Go for Pidgin. My name na Williams Glory. Make una enjoy the rest of una day o. Till we go meet again tomorrow. Una bye bye.